Tere õhtud, head vaatajad, Rahvaadvokaat jätkab ja täna on minu saatekülaliseks Rein Müllerson, kellega koos me eelmises saates tegime mõned päris huvitavad ennustused. Küsimus oli sellest, kas, no, kuigi me teadsime, et valitsus Eesti Vabariigis astub tagasi, aga kas tuleb uus valitsus ja kuidas see kõik toimub? Üldiselt ma arvasime, et see kõik toimub, aga mis oli tookord muidugi maailma tähelepanu keskpunktis, see oli Ameerika Ühendriikide presidendi valimine. Ja kuigi meie siin laua taga tegelikult võib-olla toetudes ka Ameerika Ühendriikide ajakirjandusele arvasime või jagasime seda eelistust, et ilmselt saab Ameerika Ühendriikide järgmiseks presidendiks Hillary Clinton. Tegelikult sai Donald Trump. Nii nagu sa ka ütlesid, et see on täiesti võimalik, kui me võtame kas või selle sama analoogi Inglismaa või Suurbritannia Brexitiga. Kui nüüd sellele tagantjärele vaadata, siis kas seda sorti asjad, nagu nüüd juhtus Donald Trumpiga ja ka Brexitiga Suurbritannias, kas see on tegemist teadliku enesepettusega või avalikkuse petmisega või on tegemist veel millegi muuga? Ei, no, kindlasti on tegemist millegi muuga, aga on tegemist ka enesepetmisega ja petmisega. Kõik koos. Petmine algab tihti peale poliitikas vähemalt enesepetmisega. Selle pärast, et poliitikud on ju oma mullis, ütleme niimoodi, info väljas. Ja väljas poolt infi nad ei armasta vähemalt, see ei ole vastu, on vastu karva poliitikutele. Ja üldse mitte ainult poliitikutele. Ja sellepärast tekibki niisugune arusaamine, et ainult meie mõtleme õieti. Kõik teised mõtlevad valesti ja teevad ka valesti. Ma usun, Brexiti puhul oli see ja samuti see oli ka Ameerika valimiste puhul niimoodi. Ja ma ütleksin veel kolmanda, mis minule on lähedane. Ma jälgin, kuidas praegu valimist käivad Prantsusmaal. Kuigi presidendi valimised on alles kevadel, aga praegu käivad nimetatud primaries. Ja just seal on need vabariiklased, praegu on nende nimi, noh, konservatiivne erakond. Ja samuti eelmisel pühapäeval oli esimene nende tuur ja järgmisel tuleb teine. Enne esimest tuuri oli kindel võitja, peaaegu kindel Alain Juppé ja teisele kohale nagu Sarkozy. Ja François Villon ei olnud kusagil kolmandal kohal või isegi neljandal. Võitis ülekaalukalt Villon. Ja praegu, ütleme, ma usun, järgmisel pühapäeval tõesti Villon võidab veel suuremalt. Selle pärast, et Juppé läks liiga närvi ja praegu teeb enda, ütleme, endale alba isegi, mitte ainult Villonile ja oma parteile. Vot siin on mingisugune niisugune, tõesti on nii enesepetmist poliitilistele eliitidel ja ka muidugi rahva petmist samuti. Nüüd see oli eelmise aasta või eelmise nädala Eesti Ekspressis ilmus tegelikult üks päris tähelepanuväärne artikkel Indre Kibruse sulest, mille ta on peal kirjastanud Tõe põhjata ühiskond. Mis see on? See on siis nüüd niisugune juba mugandatud tõlge sellele inglisekeelsele terminile post-truth society. Ja nii nagu ta siin osutab ja nüüd ka seda saadet ette valmistades, googeldades ja sirvides rahvusvahelisi ajakirju, pidin ma tõdema, et tõepoolest see on muutunud eriti aastal 2016 väga tõsiseks probleemiks. Ja see tõepõhjata ühiskond viitab sellele, et on mingisugused
jõud enne kõike muidugi selles kontekstis siin nähakse ajakirjanduse negatiivset rolli, et ta laseb asjadel paista, noh, nii nagu oleks võib-olla kasulik ühele või teisele, mitte nii nagu need asjad tegelikult on. Aga tegelikult see käib ka poliitikute kohta ja loomulikult on ka nendes rahvusvahelistes materjalides osutatud sellele Donald Trumpi valimiseelsele kampaaniale ja neid, kes ütlevad, et noh, ütleme, kui pool selles, mida Trump rääkis, on kas lausvale või osaliselt vale. Aga et see ei ole mingisugune erand, vaid see on pigem muutumas reegliks. See ei ole erand. Trump valetas, Clinton valetas sama palju. Ma ei tea, kas rohkem või vähem. Ma ütleksin võib-olla nii, et Trump võib-olla tõesti oli faktidega nagu vabam selles mõttes. Aga see on kirjutanud Ameerika filosof Frankfurter raamatu, mille pealkiri, väike raamat, mille pealkiri on Bullshit. Kuidas eesti keeles viisakalt tõlkida on jama võib-olla. See ongi, et ega tihti peale ei valetata. Aetakse jama. See vahe on see, et valetamisel rääkija või tegija teab, mis on tõde ja siis ta meelega seda tõde varjab või väänab. Aga bullshit on rohkem selline asi, kus ei peata lugu tõest kõige pealt ja võib-olla ei valetatagi ja võib-olla ei teata, rääkitakse asjadest, milles ei ole erilisi teadmisi. Midagi natukene on kuulnud ja siis seletatakse, kuidas asjad tegelikult jutumärkides on. See on ka üks niisugune fenomen. Aga ma usun, et see post-truth society, millest räägitakse, see on juba varem, mitte aastal 2016, isegi varem. See on seotud võib-olla ka filosoofiliselt selle postmodernismi niisuguse ajaga, mis on nüüd minu arvates juba tükk aega läbi, aga seal jah, et ei ole absoluutselt tõde ei ole ja paljudes asjades, väga keerulistes asjades on väga raske tõesti, mitte ütleme, ühiskonnateadustes ja kunstis ja mis seal tõde võib olla, ütleme. Aga on tõde tõesti, ütleme, me leppisime kokku, me täna 24. kelle 11 saame kokku, siin tähendab. See on, kui me seda kokku ei saa 24. kelle 11, siis me väänama seda tõtte või kuidagi kas eksime või midagi. Niid paljudes asjades, ütle elulistes konkreetsetes küsimustes tõde on olemas muidugi. Ja selle pärast, kui me hakkame nüüd filosofeerima selle tõega, me võime tõesti viia ühiskonna ja enda ka eksitusse. Aga kuidas on õigusteaduses, õiguspraktikas? Et kuidas seal on lugu tõega? Ja muidugi see, mis ilmselt selliseid rahvaid, näiteks nagu eestlased, aga mitte ainult, kindlasti painab see küsimus juba aastaid ja aastaid, et kui on õige, siis kas on ka õiglane? Noh, mulle tundub, et minu arvates Eesti suurim proosakirjanik läbi aegade Anton Hansen Tammsaare on oma romaanides seda problemaatikat väga mitmest aspektist analüüsinud. Muide, ka tema õppis õigusteadust ja on kusagil öelnud, et üldse õigusteadust on hea hakata õppima siis, kui juba üks kõrgem haridus on omandatud. See on õige, näiteks Ameerikas õigust õpetatakse pärast ülikooli lõpetamist. No nii, et see, mille üle Tammsaare oma romaanides ja ka artiklites arutleb, on täna muidugi niisugune värskem ja aktuaalsem võib-olla, kui ta oli sel ajal. Kui ma nüüd küsin professor Müllersoni käest, et kas jokk-skeemid on ka natukene bullshit, kui me rääkisime seda sorti valetamisest või hämamisest, ütleme hämamisest.
Väga õigus ja õiglus ei ole alati üks ja sama. Nad peaksid olema nii koos kui võimalik, muidugi selle poole peab püüdlema. Aga sellepärast, et õigus muutub ja õigluse mõistega mõnikord muutub aeglasemalt, aga nii, et nad kogu aeg koos ei ole. Ja sellepärast ma ütleksin niimoodi, et õiglus on üks õiguse tõlgendamise meetodeid. Kui on võimalik õigust tõlgendada ja tihti peale õigus ei anna meile, ütleme niimoodi, ühesuguseid lahendeid. On nii nimetatud, ütleme, lolli seadused või paragrafid, liiklusreeglid näiteks, punane tuli, roheline tuli ja kollane. Kõik on, ütleksin, enam-vähem selga. Isegi kui on koos on roheline ja kollane, mis see tähendab täpselt erinevates riikides, on natukene tõlgendamine erinev selles küsimuses. Aga need on niisugused ja kes igale ühele peaks olema selged. Aga ütleme eriti minu valdkonnas rahvusvahelises õigus jõu mitte kasutamise printsiip näiteks või riikide sisse asjadesse mitte sekkumise printsiip ja need on väga, väga laiad õigusnormid. Ja siis riiklikult samuti õiguse õiguse normid on raamid ja nendes raamides võib tõlgendada norme erinevalt. Ja ma ütleksin, et üks niisugune õiguse tõlgendamise õigusnormide tõlgendamise põhimõtteid peaks olema õiglus, et leida ka õiglane lahendus, et ei oleks absurdseid lahendusi. Näiteks inglise õigussüsteem on palju niisugune paindlikum kui Eesti kontinentaalne õigussüsteem. Ja seal tõesti on isegi niisugune reegel, et õigusnormide käsitlemine ei tohi viia absurdsetele lahendustele. Mõnikord on sellised võimalused ka niimoodi, et jäik õiguse kohaldamine võib viia absurdsetele lahendustele. Seda ei tohiks olla. Aga kui sageli juhtub ja võib-olla sa oled ka kogenud seda oma praktilisest tegevuses, rahvusvahelise õiguses advokaadina ja selle asjatundjana, et suur osa mingisest konkreetsest ühiskonnast tunneb, et vaat selline lahendus, mis on välja pakutud siis rahvusvahelisele õigusele tuginedes, on tundub meil absoluutselt ebaõiglane. Kas selliseid näiteid on olemas? On olemas. No oma valdkonnas ma võiksin tuua niisugused näited, kus kaks rahvusõiguse valdkonnad, kus mõnikord kaks erinevat normi ei saa korraga käsitleda, sellepärast see on peagu võimatu. Genotsiid Ruandas. Ma mõtlesin, et Ruanda on see näide. No see on väga absoluutne, see selge sellepärast. Ja rahvusõiguse teine norm on jõu mitte kasutamine. Ja seal on ÜRO põhikirjas on ainult kaks erandit, kui julgeoleku nõukogu võtab vastu otsuse või õigus enese kaitsele. Ruandas toimis genotsiid, inimesi tapeti, aga seal ei olnud mingid enese kaitsed ja julgeoleku nõukogu vaikis samuti. Sellistel juhtudel ma ütleksin, tuleb leida balans normide vahel ja minu arvates ja ma ütlen, see ei ole ainult moraalne niisugune arvamus, aga see on ka õiguslik. Ma oleksin võimeline seda, ütleme, ÜRO kohtus tõestama samuti, et sellel juhul, kui kaks normi või kaks õiguse põhiprintsiipi põrkuvad kokku, üks peab alla andma nendest ja on võimalik ja sel juhul, et jõu kasutamine isegi ilma julgeolekunõukogu otsuseta oleks olnud õiguspärane.
õiguspärane, mitte ainult õiglane. Nii et niisugused probleeme on ja ma usun, et probleeme tekib ka riikide siseõiguses, ülemkohtutest tihti peale, kui me vaatame Ameerika ülemkohut. Need on kõik asjad, mis ei tegele, ütleme, nende liikluseeskirjadega. Ja seal on võimalus leida ka õiglane lahendus ja isegi no, see on anglosaksooni õigus süsteemis on kergem muuta ka seadusi ja õigusnorme pretsedentide kaudu. Kui nüüd me tuleme Euroopasse ja noh, ikkagi väga paljude meie silmadel, kes me siin muidugi istume ja kes ka televiisoreid praegu vaatavad, ja me oleme jälginud ühte protsessi, mis on olnud seotud selle endise Jugoslaaviaga. Selle need kodusõjad, selle lagunemine, selle õiguslik käsitlemine rahvusvahelisel areenil ja muidugi ka need tulemused, milleni me täna oleme jõudnud. Et ma lihtsalt küsiksin sinu arvamust, et kas need probleemid, nüüd on olemas ka endine Jugoslaavia vabariik Makedoonia, aga ma mõtlen, et kas see endise Jugoslaavia federatsiooni osariikide või piirkondade või regioonide probleemid on nüüd tänaseks leidnud nii sisulise kui ka õigusliku lõpliku lahenduse. Ei ole. Ma vaatan praegu eriti pähe, mis toimub Bosnias. See Daytoni lahendus praegu nagu on kärisemas. Ja ei ole kindel, kas Bosnia jääb lõplikuks ühiseks riigiks. Ja Kosovo muidugi. Kosovo praegu on mafia riik tegelikult. Ja kus need džihadistid käivad ka läbi Euroopasse. Nii et ja need probleemid ei ole muidugi lahendatud. On riigid nagu Sloveenia, Kroatia või Horvaatia. No, elavad normaalset elu ja enam vähem rahul, aga on palju probleeme muidugi. Ma mäletan, et enne muistel ajal, kui ma olin Riigikogu liige ja väliskomissioni aseesimehena kuulusin ka Euroopa Nõukogu parlamentaarse assamblee koosseisu ja osalesin sealsete komiteede ja komissionide töös, ja siis ma mäletan, et muidugi see Jugoslaavia territooriumil toimub, oli noh, see oli 90. aastate keskpaiku, oli muidugi tulipunktis ja noh, väideti, et Euroopas võetakse vastu järjest üha toredamaid ja nõudlikumaid resolutsioone, aga samal ajal mingisugust konkreetset lahendust keegi välja ei pakkunud. Ja siis on mul meeles, et see oli ühe linna komandant, ta oli Ameerika ühendriikide, ma arvan, et ofitser, kas ta oli eruofitser või oli ta eru minemas, igal juhul ta käis kõnelemas oma kogemustest selle linna komandantina ja ta ütles, et ei kujuta ette, kui kohutavalt keeruline on see olukord. Me oleme proovinud kõike. Head, kurja, oleme palunud lepitust, oleme pakkunud välja, et noh, ma ei tea, võibolla paigutame kuidagi seda elanikonda ümber. Ta ütles, mitte miski ei aita. Ja ta ütles, et ma pean tunnistama sõdurina ja ofitserina, et mina ei suuda enam sellel kohal jätkata, sest need probleemid on seal kuhjunud nii pika aja jooksul, et nende jaoks nüüd noh, pärast ütleme siis sõjalist sekkumist, eks ole, sest lõppkokkuvõttes oli seal nendel territooriumidel ju käis kohutav kodusõda, käis kohutav hävitamine. Et noh, see on ka nüüd see teine küsimus. No kui me Jugoslaaviast räägime ka ja paljudest veel rohkem võibolla mõnedest riikidest, ühiskondadest, teistes maailma osades Lähis-Idas, ütleme eriti. Üks probleem on ka selles, et Euroopa rahvusriigid ja praegune rahulik Euroopa
ju kujunes aastasadade jooksul väljas ja oli palju sõdu ja võib-olla isegi rohkem sõdu kui kusagil mujal oli Euroopas. Ja need riigid kujunesid välja sõdade kaugu, ütleme loomulikult, see oli loomulik. Tegelikult mõnes mõttes, mis toimus Jugoslaavias, oli ka loomulik. See oli samasugune kui 200, 300, 400 aastat tagasi Euroopas, mis oli siis loomulik. Ja, aga praegu maailm on suures osas muutunud, ütleme Euroopa on muutunud, enamik Euroopat. Mm-hmm. Selle pärast tundub, et see on ebaloomulik täna päeval. Mm-hmm. Aga ühiskonnad on erinevad. Ütleme, võtame enam vähem, kuidas öelda, positiivistliku võib-olla piiritluse, on riigid, mis on niimoodi, et modernsed riigid, postmodernsed ja ennemodernsed, premodernsed riigid ja need ühiskonnad, kes elavad praegu väga lähedasti kõrvuti. Ja siin samas ütleme, Euroopas. Siin samas Euroopas mm-hmm. ja terves maailmas ja terve maailm on globaliseerunud ja globaliseerumine on tekitanud neid probleeme. Mm-hmm. Globaliseerumine on lahendanud palju probleeme paljudes riikides, aga on tekitanud probleeme, on tekinud probleeme just eriti praegu liberaalsetes demokraatiates Euroopas ja Ameerika Ühendriikides. Lahendanud ütleme suurel määral Hiina probleemi, kes on praegu globaliseerumise initsiaator praegu Hiina, mm-hmm. mitte Ameerika Ühendriigid, mitte Euroopa, aga just Hiina. Praegu me nägime, Limas olid need riigijuhid Aasia ja Pacific Vaikse ookeani riigijuhid ja just Hiina on see mootor, kes tahab edasi minna globaliseerumise ja vabaturumajanduse suunas. Aga globaliseerumine on tekitanud probleeme just Euroopas ja migratsioonilained uued on ka ju globaliseerumise üks näiteid. No mitte kaua aega tagasi tuli teade, et Vene Föderatsioon ei kavatse osaleda rahvusvahelise kriminaalkohtu tegevuses. Tegelikult on neil vist kogu see Rooma leping ka ratifitseerimata, aga nad teatasid, et nad ei kavatse selles osaleda ja on avaldatud ka muret, et see võib tekitada teatava dominoefekti, et lisaks Venemaale... No, dominoefekt hakkas enne Venema kuulutamist, et ta võtab oma allkirja tagasi just Rooma lepingult. Välja on juba astunud sealt Burundi, Lõuna-Afrika vabariik, mõned teised ja terve Afrika manner vaatab väga skeptiliselt. Siis ta on nagu väga keskendunud just nimelt Afrika probleemidele. Ta on keskendunud. No, probleem on selles, et kõigepealt on keskendunud Afrika probleemidele. Just. Nimetatakse see, ütleme, lääne kohus, kes mõistab kohut afriklaste mustade üle. No, ta absoluutselt täitsa nii ei ole, aga selles on palju tõtt. Nüüd see kohtu prokurör. Võib-olla mõtles, et teeme natukene teistmoodi, lähme Afganistani. Mm-hmm. Et vaatame, et kuritegusid on toime pannud Afganistanis. Ameerika Ühendriikid kitsid kisa kohe. Nad pole sellega nõus, sellepärast, mm-hmm. et Ameerika Ühendriikid sõdivad Afganistanis. Ja teised NATO riigid mõned ka ja kindlasti on seal toime pannud sõjakuritegusid. Ma ei kahtle selles üldse. Mm-hmm. Mitte, et see väga palju võib olla, ma ei tea, ja rohkem mitte nüüd lääneriikide sõjavägi. Et seal on ju Taliban ja teised terroristi rühmitused, aga kindlasti ka lääne sõjaväelased. Ja Inglismaal on olnud uurimisi samuti, et Inglise sõdurid on seal sõjakuritegusid toime pannud ja
see on praegusel ajal see on peaaegu vältimatu. Kui me vaatame, mis Süürias praegu toimub, kui lahingud on tänavatel majades, terroristid nii Aleppos kui Mosulis ja igal pool, nad kasutavad siviilenanike nagu shield, human shield, kuidas see on. Inimkilbina. Siis kasutavad keemerelvi. Ja siis kas teha midagi või üldse midagi teha. Nii et sõjakuriteod on peaaegu mööda pääsmatud praegustes sõdades. 90. aastate algul ma olin nende kriminaalkohtud, eriti mis puudutas tribunaale Jugoslaavia ja Ruanda tribunaale, ma olin nende alguse üks tegelajatest. Ma kirjutasin memoosid, kuidas nende kohta. Ja selle, et ma tegelesin nende asjadega. Aga pärast, kui minu tudengid Londonis tahtsid kõik ainult rahvuslased kriminaalõigusest kirjutada, siis mul hakkas niisugune juba nördimus. Selle pärast, et kriminaalõigus ei lahenda neid probleeme. Rahvuslased suhted on poliitilised suhted, geopoliitilised suhted ja kriminaalõigus, nagu iga õigus toimib normaalses ühiskonnas, aga rahvusvane ühiskond on teine, see on poliitiline ühiskond. Ja kui me vaatame isegi Jugoslaavia tribunale, need, kes on ära istunud oma aja ja tulevad tagasi, kas siis Horvaatiasse või Serbiasse, neil on seal red carpet vastuvad, sellepärast, et nad on oma rahva kangelased. Pandes toimi kuritegused teiste vastu, nad on oma rahva silmes kangelased. Ja sellepärast minu arvates rahvuslane kriminaalõigus, tal on oma koht, väike koht. Aga ma arvasin, minu arvates rahvuslane kriminaalõigus ja kriminaalne jurisdiktsioon läksid 90-tel liiga kaugele. Ja nüüd tuleb natuke tagasi võtta. Tuleme nüüd Eestisse või õigemini, vaatame nüüd Eesti ja rahvusvahelisi suhteid seoses sellega, et meil on ametisse astunud uus valitsus, endine juhtiv valitsuserakond on sajatanud ja öelnud, et nüüd on pööre vasakule. Võimule on tulnud Kremli-veelne valitsus eelmise nädala maalehest. Võime lugeda pealkirjas on intervju Jürgen Ligiga, et Ratase valitsus hoiab kinni vaesest majandusest. Ma olen ka oma elus natuke loogikat õppinud, et niisugune pealkirja tundub väga ebaloogiline, kui mõelda, et Reformierakond on sisuliselt olnud võimul Eestis 17 aastat. See tähendab, et jätkab siis Reformierakonna poliitika. Nemad tegelikult lõidki meile vaese majanduse ja Ratas kavatseb sellest kinni hoida. Aga neid rahvusvahelisi suhteid jätkuvalt silmas pidades, kas on mingisuguseid märke, et uus valitsus võiks olla, ma ei oska öelda, siis vastu võetavam Moskvale. Kas see muutus on sinu arvates ohtlik ja kas see tähendab automaatselt seda, et me nii mõnedki poliitikud on endale lubanud seda, et nad liiguvad Euroopas ringi ja räägivad oma ametikaaslastele, et nüüd alles hakkate nägema, mis seal Eestis toimuma hakkab. Kõigepealt see Kremliga heidutamine on saanud väga tüüpiliseks. See Trumpi süüdistati, et tema on peaaegu Putini agent ja sõber nii edasi. Prantsusmaal samuti kasutatakse seda Kremli kaarte, sellega lüüakse. Ja muidugi meil samuti ja meil muidugi rohkem kusagil mujal. Ma ei tea, ma usun, et maailmas on toimumas tektoonilised muudatused rahvusvahelistes suhetes. Venemaa ei ole siin väga keskne, Hiina, Ameerika Ühendriigid, Euroopa on kriisis, poliitilises, majanduslikus kriisis. Ja sellepärast ma usun,
et mitte Eesti valitsus praegu ei hakka looma parimaid suhteid Venemaaga. Venemaaga hakkab parimaid suhteid looma Ameerika Ühendriigid, no Hiina juba muidugi ja Euroopa samuti. Nagu Ameerika Ühendriigid ja Trump on öeldud, siin on täiesti normaalne, et meil on normaalsed suhted Venemaaga. Ja Eestile on see veel tähtsam. Ameerika Ühendriikidele ütleme, et see ei ole nii tähtis. Eesti mitte ainult majandusliku heaolu, vaid ja julgeoleku kõige tähtsam garantii on normaalsed suhted Euroopa ja Venemaa vahel. See oleks kõige tähtsam ja selle poole peaks, selle heaks peaks ta töötama Eesti valitsus. No, muidugi ma pean seda küsima, sest ma arvan, et väga paljud sellele mõtlevad ja mina olen ka sellele mõelnud, et on ju meid ka rahvusvahelised infokanalid teavitanud sellest, et Venemaa on viinud Kaliningradi väga tõsiseid relvi ja relvakomplekse, millega sisuliselt võib hakata kontrollima seda tegevuste liikumist Läänemerel. See on tegelikult see osa Euroopast, kus elame ka meie. Loomulikult me mõtleme sellele, et Kaliningrad ei ole vana muistne Vene linn, vaid ta on nende ma suhteliselt hiljutine nimi oli Königsberg. Mul loomulikult on neid, kes ütlevad, et jätke järele, ei ole see Königsberg ka mingisugune vana Saksa linn, et tegelikult oli see Balti hõimude hulka kuuluva ühe rahva territoorium, aga nii või teisiti seda preisimaad ikkagi, ütleme, viimase 200 aasta jooksul ikkagi on tuntud kui Saksamaa osa. Et kas selline käitumine, ütleme, muidugi praegu on Kaliningrad on Vene Föderatsiooni osa, vastavad lepingud on alla kirjutatud, et aga kas see siiski ei viita millelegi, et Venemaa on avaldamas tõsist survet? Jaa, ma usun, avaldab küll. Minu arvates ütleme niimoodi, see on natukene ka bullshit või millest me rääksime. No enam vähem kompetentne, ma ütleksin. No ma usun ka. Võib-olla kui bullshit. Siis on selline, et kõigepealt see on üks nendest vastustest NATO laienimisele Vene piiridele, mis on Venemaal oli vastu võtmatu juba Jeltsini ajal, aga siis oli Venemaa nõrk ja midagi ei saadud teha. Nüüd Venemaa püüab selle vastu olla nii palju kui võimalik. Ma ei usu, et Läänel või Ameerikal saab olla suur sõprus Venemaaga ja Venemaal Läänega. Ma usun, et ma loen praegu Venemaa tõsiseid kommentaatoreid. Nende arvates on võimalik niisugune väga pragmaatiline suhe Venemaa ja Lääne, Venemaa ja Ameerika Ühendriikide vahel, kus lahendatakse küsimuse, mida saab lahendada, aga ei ole vaja peale suruda sõprust ja et me mõtleme kõikides asjadest ühte moodi. Mulle eriti meelde niisugune sõna, ma olen kuulnud väga palju läänes, like-minded. Ühtemoodi mõtlejad. Mulle see ei meeldi juba intellektuaalselt, et inimesed mõtlevad ühtemoodi, inimesed mõtlevad erinevalt ja riikidel on ka erinevad huvid. Ja riikide vahelises suhetes tähtsamad kui väärtused on huvid. Ja kui me ausalt räägime huvidest, siis me ka oma väärtusi võib-olla kanname edasi rohkem. Aga liiga palju juttu, ütleme, et me oleme like-minded, et meil on euroopalikud väärtused. Kellel ei ole siis euroopalikese väärtusi, nendega me eriti ei suhtle. See on minu arvates väga vale lähenemine. Väärtused on väga tihti palju isiklik, moraal ja need on suhted isikute vahel. Riikide vahel on asjad teistmoodi. Aga kui me nüüd
räägiksime väga pragmaatilistes kategooriates ja no, nagu me eelmises saates rääkisime, see on midagi, millega rahvusvahelise õigusega tegelevad asjatundjad, no, ikka väga sageli nad lähtuvad pragmaatikas, sellepärast, et no, lihtsalt maailm ongi palju pragmaatilisem kui need soovunelmad, milles suuremad või väikesed rahvad võib-olla oma igapäeva elu elavad. Aga kui oleme nüüd täiesti pragmaatilised, siis ma küsiksin sinu käest, et kas sellisel väikesel riigil, tegelikult Eesti on väga väike riik, väga väikese rahvaarvuga riik, aga ometi ühe erakordselt värvika ja erakordselt huvitava kultuuriga laik selles maailma no, etnilises pildis, et kas meile on see like-minded ikkagi rohkem lubatud, sest tegelikult kui nii võtta, siis meie üksinda oma häält ju kuuldavaks ikkagi ei suuda teha. Kuidas üksinda kellega koos? Siis? No ja et see tähendab, et see tähendab nagu kuulumist. Kui me käidagi teisega koos, siis me oleme selle teise ulgas. Sa praegu rääksid just, et me oleme niisugune eraldi ja tõesti unikaalne ja see on õige. Aga ma mõtlen, et meie huve ei suuda me üksinda kaitstavad. See on minu selle küsimuse sisu, et kui me mõtleme, no kui me mõtleme kes, ka suurte lääneriikide peale. Kes, näiteks no, omal ajal meie ütleme kultuuri võib-olla ohustas vene keel ja vene kultuuri isegi, aga ikkagi eesti kultuur, eesti keel ja jalvik. Praegu ma ütleksin, et kui keegi midagi ohustub, see on inglise keel. See on tõsi. Meil on anglitsisme tulnud väga palju. Ja no, mitte ainult, et keeles. Vaid ka meeles. Keeles ja meeles. Just see ongi praegu huvitav asi. Ma vaata, keskajal oli ka universaalseks keeleks ladina keel. Just. Ladina keel oli surnud keel siis juba, kui teadlased kirjutasid Erasmus ja teised kirjutasid oma töid ladina keeles. Praegu on asin selline. Mina ise kirjutan juba üle 25-30 aastat, ma kirjutasin inglise keeles. Nüüd olen hakkanud kirjutama rohkem ka prantsuse keeles. Eesti keeles kirjutan ka natukene, vene keeles kirjutan ka natukene. Aga asi on selles, et praegu on tekinud olukord, kus keel ja võim, kultuur ja võim on koos. Vaata, see on praegu ohtlikum kui keskajal, kui ühiseks keeleks, ütleme teaduskeeleks oli igal pool oli Euroopas ladina keel, mis ei olnud ladina võimu. Just, ei olnud ladina võimu, jah. Ei olnud Vatikan ka mingi ladina riik. Ja aga praegu on just selline, et ja kuigi ma kirjutan inglise keeles iga päev ja loen inglise keeles rohkem kui isegi kui prantsuse keeles, aga asi on selles, et vaatake, kui meil midagi ajakirjanduses vaatad, kust tulevad infose allikad, nad tulevad kõik inglise keelest põhiliselt. Väga vähe saksa, prantsuse, hispaania keelest. Või siis on vahendatud, on tõlgitud näiteks no, ka bildi saksa tuntud ajakirja materjal on tõlgitud inglise keelde. Ja see on võib-olla praegu ohtlikum meie kultuurile kui mingi muu. Ma ei näe mingit ohtu, kust võiks tulla meie kultuuri ja keele olemasolule praegu oht. No lihtsalt ikkagi see sama vana küsimus, et kui hakatakse tõepoolest Euroopas ja mitte ainult Euroopas ikkagi neid mõjusfääre taaskord ümber jagama ja sa osutasid sellele ka, et kui nüüd ikkagi toimuvad kõik need valimised Prantsusmaal, kus võib tulla ultraparempoolne president. Loodan, see vähem võimalik, et Le Pen saab presidendiks. Angela Merkel on otsustanud kandideerida neljandaks ametiajaks, aga samal ajal, noh, ka Saksa ajakirjandus ütleb, et see saab olema tal
raskem ülesanne kui kunagi varem, yeah. Et ka Saksamaal on väga palju seda sorti meeleolusid, mis tegelikult no, seda Angela Merkeli niisugust põhilisi poliitilisi paradigmasid väga ei toeta. Kui need pinged ei hakka laanduma ja protsessid praegu jätkuvad, millal no, võiks lahvatada esimene tõsisem konflikt selle põhjal, mis täna nii-öelda maailmakaardil on? Ma ei usu. Et nii pea? Ma ei usu, et praegu võivad olla väiksed kokkupõrked, võib-olla isegi eriti Lähis-Idas, Süürias. Suur aitäh, professor Rein Müllerson, ja ma usun, et meie vaatajate hulgas on see meie tänane mõttevahetus ja ka eelmine saade kindlasti äratanud mitmesuguseid mõtteid, ja ma väga loodan, et uuel kalendriaastal me kohtume jälle, et analüüside, sest ärge unustage, see on üks demokraatia kindel tunnus, on arvamuste paljusus, ja Rein Müllerson lihtsalt ka ei arva, vaid ta on rahvusvahelise õiguse asjatundja ja spetsialist. Nii et on väga kasulik aeg-ajalt vaadata nendele probleemidele ka sellest aspektist, millest seda vaatas täna professor Rein Müllerson. Suur aitäh ja uute kohtumisteni! Uute kohtumisteni!